Zdravo sarinenge hem šukar alen ko nevo video. Ko avdisutno video sniminaja i karijera bašo amaro jekh taro najpoznato romani tiktokera, adava i tano o Riza. Šaj te vakerav sigurno deka o Riza momentalno tano najpopularno romano tiktokeri. Leskoro prvo video objavimo ko TikTok tano trejler tari leskiri prvo gili, adava video izgledinela agjaar. O habibi, tu ki kadav sine ma life, ama glumingen hari. Ko TikTok e Rizi isi le 95 hiljade followersija, a savkupno ko video isi le 2,8 miliona lajkija, hem adava ko 324 videa. Leskoro bum ko TikTok ovela akale videoncar. Te šunži paja thargan me akhe saro luta pipera. O, te dade diklum ki džamija, mangela te ovav leso džamutro. O, te lav tu trebela jekh bakro, raki taki taki, bašalen lake Brazilija talava. Mangela te khilan te dikhen la celo mahala, raki taki taki talava. Jekh dive asa, jekh dive roveja, i rat bešeja, o dive soveja. Pučava ma dali sijan nasvali, ili sijan delini. Tonda tuke but pare rodel, mislinel sijan o Mbappe. Na pilon ko marco mi godi, po pametno tutar mi buzni. Ošti hari me lalije, dosta sukjan delinije. Adale tire šereja, rome nane rome te jarake, o la la. So dikhe akate, so kas dikhe akate? Pa posle pele dikha. Džanen romane. Je! So vikegjan ma, so ponašitugjan? Jedva te arakhav romanen, džuvljen, katar sen tumen da? Tari Indija. Pa i me sem isto tari Indija, mo papo si tari Indija, mo deda tari Indija, saura tari Indija, boli čurija. Džanen man ko akhada mo, šari kan te ćerav lesar video, video pe grasta, ja. To celo grasta mi. So se kala na čara tar skene. Ača kharel mane. Alo, Riza. Abe, kas de bule tu kate, phendan mange te čhav zetine, čhav o vordon rumisajlo, dilo li san tu be? Me ni interesirela man za čiro vordon, kova ke tho sulje andran čo vordon. Si kate agjaar duj džuvlja, ajde akana ka bičharav ća adresa te aves. Abe, save džuvlja be tu, dilo li san be, o vordon rumisajlo? Me romane, romane džuvlje si, ajde bre, benga, ajde, ajde, av. Romane džuvlja? Ajde, kava bičhal ma adresa, ajde, kava, ajde. Phu, phage čiko te phage. E džen so čhela me fudbal, e džen so dav gorola, i levo i tari desno strana. E džen ča ko akharda mo Cristiano Ronaldo te čhelav lesa. Me ni manglem te čhelav lesa, ke vo but si cikno za man. Aha, dobro. Ajde, av, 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 Riza, ake si džuvlja, av. Av, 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 ajde, dik trin, trin džive do kave khapče. Kaj se? Sos će? Abe, familija dile. So, sar familija? Lesavi familija? Ko papo, brlavo, taj ko papo, taj ko papo. I radi isto gakice o tu, familija sam. Naš ka džamge. Abe, tu so kere? Dikhe so ćerde džileta radi tute, dikhe so ćere. Rumi me kola, rumijan mo vordon, rumijan kare, rumijan mi familija. Kaj me mamija ki gakica? Hale mo. Sose halam la? Abe, sose čalavele? Čala po muj. Hem ako i tiktokeri e Rizi isi le jekh gili objavimi ko YouTube, so i tani leskoro trejler tari 2023-ta, a objavingja la akana pred pandž masek i gili so vikinela pe Habibi. O habibi, tu ki kadav sine ma life, ama glumingen hari. Me hem tu kraj kraj, baj baj sine ma ki godi. Samo te jekha o kale, na sine amen holi. Maškaro amende, no, no, no. Baj, baj. Za kraj ka mukhav tumenge panda pandž videa lestar kola so i tane najpregledime ko TikTok. Ja kradem kokoške, mnogo mi lepo kada gi ukradem. O, nikako kupim, samo nađem kokoške. Kok, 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 kok. Ke samini na dživer. No, no, no. Ke samini na mana malele dživer melo. Lele vermelo, af, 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 af. Aman, aman, aman. Yaşa, yaşa. Yaşa vermelo Brazilija. O talava. O talava. O Titi, é difícil encontrar uma menina que não ia trabalhar job. Khelela i mami ki sita, peni phangla pičanga geli ko doktori. E dži mati lo papo, o, astar dale o pritisako, o, hala o mrsno batako, akana dobija o rako. Tri, duj, jek. Čaje, tu sijan džuvali. E, e, e. Ti mami ačhili khamni. E, e, e. Amali čine sarvali. To da tano o Bruce Lee. E, e, e. Dikhljum tu ko Miami. E, e, e. Hala me paro Erdžani. E, e, e. Čače inan buthuli. To da čorda mikani. Oj, Romalen, znači akava tano jekh challenge, rim vikini pe, ako mangena iste sako, pišin amenge komentara te kera parti duj, parti trin, sa svigjini pe tumenge, pišinen ke komentara, Romalen. Hem adava sine sa bašo akava video. Te sviđingja pe tumenge, čhiven like, te na dislike, subscribe ko mo kanal, te resa dala 2000 subscribera, a amen dikha amen ko naredno video. Dži togaš, pozdrav. Habibi, tu ki kadar sine my life.